Mwanchomo ligerali kolengana chinguma chiganda takoana kikwa igoro ya iganga ya Umusika Fred Matiang'i yokageri gochikoligie karokyo braibwense ya Kenya asobo cholewa nebo mwaka bw'echirubere na 2025 nigo ase umayogoyomo wa matanga yokoleka ime yechinse mugose ward ya Sensi bunge ya Kitutu cha Chenothia county ya Kisii nigo abakwane abairali bageri yokogendera kumwakira Umusika Fred Okeng Matiang'i ekoko kolengana amo negangeyo ase bange baboli buna anyaraka bagagusirwa na boigo kubolio mugusi kwaenekia buna asenjera ya mugusende kobekale chikura chia echionsi ase ayamo roboti uru rwaliganibwa numulikito Daniel Ontiri Naso moiga wa matanga uyokorega sensemo yenyekiri imeye ward ya Sensi bunge ya Kitutu cha Chenothia county ya Kisii oyikirenwa n'umubaro manene bw'abairi abasani boigo nabamenye komoenia uyokabeiro musine chief boigo Mulisia Nyegosira James Sang'anyi uko egati yabarai aboigo bayikirena ngamuno yoligetekerugo ky'obunge hasi Kitutu cha Chenothia Engineer Richard Mwebi Umusika James Omocha egati yabarai banda bange ukwana chinga kicho abange nigo bamulera Nyagusira ko bomurai olenge bomukya naborwete haso gonchorelia ebunge ya Kitutu cha chinga kicho kitanga ni kwa manyamite mwana tetemwaya umonaka akanyekera ni so sankalia egendo naso mete abana bali waya mategana na ruweta sasa ngani nyumba ingarenge kolete bukimemesa mutararagera osome Biblia kera twakunze osoma twamana kuragera asensemo ya siasa kero yomo nigenyorera libaga na kwerwanira obuna bwenete hasibirego ao byuburai boigo bakwanira okugania kugukinia chiskuru chinkuru asensemeyo egati abo eria ye secondary ya Nyekiri iyo yarokanire gokoria buya na monasa matoka bwango ya kurende nigebwata magacho ataliko kia maiso School ya ito ya Nyekiri is a giant school. It was the professionals Kamuranche anybody orororo aira mangane twaite school ya ito ere muna geturi ya gachiru chigoroba tambacha na itibo eye ne school ya professionals na ande ya gotire etigira mabati ya gotire so take that initiative to the one who's concerned jerome na siasa na abo chikura chibo chumbe bona andwa minto wanda tinje Naomi ndige goro kulito ko ng'ombe abagina bagande naro ku Naomi kera na aremereiri mono bagina dali wa mwanda yabatie bona Naomi yo 2027 momara biya ne center kero kelingi agata igura ari usagini ande ngira nororo gyare go kingoina ekababu onyonka mo gwanto tokatara ka center imonyo bini abigure and I think I'll declare when the right time comes. That is 2027 ebingana mbiragu abantu baminto moko no magaga yokoirena aiga Kenya kuyokabiro mwaziri w'uburendi bw'ime Umusika Fred Matiang'i ubutuko bugukira rero abange ba moko boko na bamenta bunanere ubwenerete haso gokombwa na kurusiense ya Kenya hasi chinyororo chokokonga kweligori lyobugima na gonchuro lyoburai uburai ekaroto kucha kwaga chibura yokonyora to kungainwa twatebiunga wono tuligereri mama mboga tuligereri abantu ababake toche bottom up and what have you but you have seen what is there igorende nje we want to say we want to have a new beginning mwako Matiang'i munajete tigato direction historia mugusigerenga ekero nyacharenge kero keria bontie twasikire munaba gusi negotiation table koba twarengo kwanyora na bintu bigotoka byabo boje gusi igona intu tigatwomerero mugakoria echeito tochibe kororo n'abantu bisakuisiko byanchire bitoe chikurecho tubeke Matiang'i chimu motwe bakimogende mukwanero mugakuri maraga aire maguru make osamana na karege ndokieke abo gosebono ntonyora abantu bado no president kurwase county ya Nyamira igorende omuntu bwata amaino oranguse kabisa oranguse Ruto n'omuntu okuruku Dr. Fred Matiang'i gosebono uri bano muzingo uri bano kwambeini
tukumbuwate si togenda sigo itori gichikura umurai witagambe nyegusira sang'anyi nigo arainyurwe asukurwanirira aborokiwa habo bagenderete na masomo chinga kicho borai bwaye numukia bokorwa mang'ana gochasoyo kabero murai wenso mukuru musike nyegusira Daniel Moi Kulpotrigeta seni kiage tembe kurega sebonge ya kitutu cha North County ya Kisii. Letere nengoro ko Daniel Untiri.